All in parashat Tzav, correct? Yes. What's going on? Yeah, we just found it. Parshas Tzav. Found it? Yeah, we found it. Tzav is that? Yeah. Two. Baruch Adonai Baruch Le'olam Vahed. Baruch Adonai Baruch Le'olam Vahed. Baruch Atah Adonai Melech Olam Meshech Abonim Mikol Olam Etorato Baruch Atah Adonai Noten Torah. Amen. Vayedaber Adonai El Moshe Lemor Tzavet Aharon Vayed Bonov Lemor Zot Torat Ha'Elam المجد على مزبيح كل الليلة أدب بوغر ويش مزبيح توجد بو ولو بشك كوهن مدوباد ومخنس بات يلبش البس هورو وهري مدد داشان أشار تو خلوهش أتاول على مزبيح ועשומו והרים את הדשן והרים את הדשן אשר תאכל אוהש את האוהלו על המזבח ועשומו אצל המזבח ופושד את בחודו זהו ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחי עולם אתה בתוכנו ברוך אתה אדוני נותן התורה אמן יעמוד ראובן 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 יעקב בן יהודה לייב